Primeiru-Ministru kontinua husu emprezáriu sira atu dezenvolve setór ekonomia iha rai-laran. Iha ámbitu selebrasaun aniversáriu Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ba dala 15, ne'ebé hala'o iha salaun Larigutu, CNE, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba emprezáriu sira atu dezenvolve setór ekonomia iha rai-laran, tanba setór privadu iha papél importante atu garante dezenvolvimentu nasionál. Setór privadu haree to'ok ba oportunidade saida atu alkansa ida-ne'e, bele halo saida, tenke halo saida. Ha'u hatene problema ida-ne'e, mas kona-ba ida-ne'e, ha'u bele garante. Para imi iha ona planu di'ak, hakarak ona halo buat ruma. Atu hadi'a povu nia moris, atu dudu ekonomia, só imi. Lae, ita koko ferik katuas sira, porque osan mai, osan mai, só osan mai, lori leten ba, fó leten, fó leten. Atu responde hanesan ne'e emerjénsia nian, sin. Xanana enkoraja nafatin setór privadu atu servisu maka'as hodi lori dezenvolvimentu ekonomia besik liu ba povu, tanba kontribuisaun emprezáriu timoroan sira importante tebes ba progresu dezenvolvimentu nasaun nian. Ha'u hakarak atu tau de'it imi-nia ulun katak imi parte prinsipál ida atu dezenvolve nasaun. La'ós governu. La'ós governu. Governu sei kria kondisoens hotu-hotu para imi atu hala'o imi-nia servisu. Infraestrutura sira iha ne'ebá, mas ba ekonomia ne'e iha imi-nia liman, iha imi-nia ulun. Ha'u hatene katak imi depois de osan, osan. Haree lai ba, depois de ko'alia. Tanba 2026, para imi atu hahú, konta. Antes ne'e mós, Primeiru-Ministru apela ba emprezáriu sira atu labele hanoin de'it ba manán projetu husi governu, maibé oinsá servisu maka'as hodi serví nasaun ne'e, liuliu atu garante dezenvolvimentu iha setór ekonómiku iha rai-laran. Ekipa kobertura, GMN.